janji-Mu terjadi bagiku. Kusembah Kau, Tuhan, ku mengangkat tanganku selamanya. Kau ajaib bagiku. Kusembah Kau, Tuhan, ku mengangkat wajahku selamanya. Kau hebat bagiku. Oleh karena kemurahan Tuhan, ku ada sampai hari ini. Oleh karena kebaikan Tuhan, janji-Mu terjadi bagiku. Kusembah Kau, Tuhan, ku mengangkat tanganku selamanya. Kau ajaib bagiku. Kusembah Kau, Tuhan, ku mengangkat wajahku selamanya. Kau hebat bagiku. Kusembah Kau, Tuhan, ku mengangkat tanganku selamanya. Kau ajaib bagiku. Kusembah Kau, Tuhan, ku mengangkat wajahku selamanya. Kau hebat bagiku. Selamanya Kau hebat bagiku. Selamanya Kau hebat bagiku. Mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen ni Tuhan, selamat pagi, selamat erkebaktin i bas minggu enda. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Amin pe kita erkebaktin i rumahta sekalak-sekalak, la ngkurangi keriahen ukurta ersembah man Tuhan. I bas bena kebaktinta, mari dage siperdiateken momo si enggo iser serayan Tuhan pertua diaken i bas perpulungen PJJ-ta masing-masing, ras kerina perdalan-perdalanen perpulungen, ras rencana-rencana pelayanan i bas gerejanta i bas wari-wari si reh enda. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda e me Wari Raya Pentakosta, si ertina Dibata nehken padanNa mereken Kesah Si Badia si jadi penampatta man manusia i bas ndalani kegeluhen enda. E maka arah kebaktin enda, mari sitalangi pusuhta guna idemi Kesah Si Badia. Sipuji Tuhan, i bas Kitab Ende-enden 205 ayat 1 ras si peduaken. Gelah min, o Tuhan, sikap kami kerina ersembah man baNdu jenda. Nusurlah min, Tuhan, bahan sikap kerina, ukur kami pe badia. O Bapa, bere gelah daten pasu-pasu kami kerina enda. Tuhan Dibatanta, badia kap Ia, Surga pe muji gelarNa, malekat pe rende, Tuhan e badia, Dibata si telu sada, dengkehken kataNa, ikut rende kerina, mehaga gelarNa. Kebaktin Pentakosta enda lit i bas gelar Dibata Bapa ulu kegeluhen, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man banta si enggo ngaloken Kesah Si Badia i bas pusuhta. Amin. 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 Erjabap malekat nina, "Kesah Si Badia pagi nusur ku babondu, janah kuasa Dibata ringan i bas kam. Perbahan si e me maka anak si pupusndu e pagi badia janah igelari Anak Dibata." Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 244 ayat 1 ras si peduaken. Nusur min, o Kesah Tuhan, bengket ku pusuhku e. Maka kata Ini la ngasupen manusia nggeluh i bas Kesah Si Badia. Dibata Bapanta si mulia, enggo reh i bas Kesah Si Badia guna nampati manusia. Ngaku aku, o Tuhan, megati lenga kusikapken pusuh ukurku, jadi ingan Kesah Si Badia engkuasai kegeluhenku. Kesah Si Badia e me penampat si mereken gegeh ras kepentaren si padanken Dibata man banta. Ngaku aku, Tuhan, megati aku lupa, maka enggo ibereNdu Kesah Si Badia jadi penampat man bangku. Seh maka megati bene ukurku i bas ngalaken perbeben. Lepak aku i bas ncibalken diri nandangi temanku manusia. Mari tole sigejapken kelepakenta i bas paksa teneng, paksa tenang sibenaken. Siakuken dage salah lepakta man Dibata arah ende-endenta nomor 394 ayat 1 ras si peduaken. Tuhan, alemi aku, alemi dosa ras kesalahenku. Bereken bangku pusuh si mbaru, gelah metunggung i adepenNdu. Tuhan, alemi aku, sura-surangku rusur kuikutken. Ajari aku kerna peratenNdu, petangkasken arus kulakoken. Kata pergegeh i bas Dibata nari. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta, guna mpegegehi kita i bas kegeluhen enda, nina, "Kubereken KesahKu man kerina kalak, janah kerina kalak si mindo penampatKu terkelin kap." Sipuji ka Tuhan arah ende-endenta nomor 282, ayat 1 ras si peteluken. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan Penebus. Aku enggo selamatkenNdu. Perpulungen kundul. Genduari mari sibegiken sada ende-enden pujin i bas paduan suara nari. Di hari Pentakosta pertama, Roh Kudus turun sepenuh. Kesaksiannya menangkan jiwa, banyak dilahirkan baru. Ya orang Kristen dahulu kala, kabarkan Injil tak gentar. Meski mereka telah dianiaya, maju terus sambil bergema. Mari Roh Suci, kami rindu kan pengisian kasih dan kuasa-Mu di hati kami. Kau bekerja, mari Roh Suci, bangkitkanlah gereja. Di masa gelap menudungi dunia, kebenaran ditegakkannya. Oleh Roh Suci hiduplah gereja, api pembaru terus nyala. Lalu datang masa kebangunan, umat beriman berdoa. Oh, sekali lagi kami perlukan api kudus dari surga. Mari Roh Suci, kami rindu kan pengisian kasih dan kuasa-Mu di hati kami. Kau bekerja, mari Roh Suci, bangkitkanlah gereja. Mari Roh Suci, kami rindu kan pengisian kasih dan kuasa-Mu di hati kami. Kau bekerja, mari Roh Suci, bangkitkanlah gereja. Bangkitkanlah gereja. Bangkitkanlah gereja. Bangkitkanlah gereja. Seh kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Galati 5 ayat 16 seh 26. Kesah Si Badia ras manusia. Sura-surangku e me, Kesah Si Badia min si negu-negu kegeluhenndu, maka ola ikutkenndu perukuren secara manusia. Sura-sura ukur manusia erlawanen ras Kesah Si Badia, janah Kesah Si Badia erlawanen ras sura-sura ukur manusia. Si dua enda ermusuhen, janah si enda ertina maka la banci idalankenndu peratenndu. Adi Kesah Si Badia negu-negu kam, lanai bo kam banci i teruh undang-undang. Perbahanen-perbahanen si erpalasken sura-sura ukur manusia tangkas kap. Si enda teridah i bas erlua-lua, si nggesuh, la meteh mela, nembah man berhala ras erbahan ilmu sihir. simusuhen, rubati, mecimberu, perampus, dingen kepentinganna saja ngenca iukurina. Erbahan perpecahen dingen erpihak-pihak, sician-cianen, mabuk, pesta minum-minum seh mabuk ras si debanna. Kukataken man bandu genduari, bagi enggo kukataken man bandu nai, maka kalak si ndalanken perbahanen-perbahanen si bagenda labo banci dat bagin i bas Kinirajan Dibata si reh pagin. Tapi ulih Kesah Si Badia e me lit kekelengen, lit keriahen, dingen lit kemalemen ate, lit kesabaren, idalankenna perbahanen si mehuli. Mehuli ia, setia, meteru ukurna, dingen ngasup engkuasai diri. Kerna si enda la lit isingketken pe i bas undang-undang. Bage me kalak si enggo jadi sikerajangen Kristus Jesus. Perukurenna secara manusia enggo ibunuh i kayu persilang rikut ras kerincuhen dagingna, bage pe sura-surana. Erkiteken Kesah Si Badia me si mereken kegeluhen man banta. E maka lagu langkahta pe arus rikutken peraten Kesah e. La banci meganjang ukurta, tah sitokoh-tokohen, ntah pe sician-cianen. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 I bas kita ngaloken Kata Dibata, mari sipindo gegeh ras kepentaren man Tuhan ras kita ertoto, toto kita. Terpujilah Kam Tuhan i bas kerina kiniulinndu, keleng atendu nandangi kami. Malem ate kami sampur kal keriahen ukur kami i bas wari Minggu enda. Iperingeti kami wari Pentakosta, i ja Kam nepati padanndu lako mereken Kesah Si Badia, si nampati dingen pegegehi kami i bas ndalani wari-wari kegeluhen kami. I bas kerina enda, o Tuhan, ate kami mpeteruk ukur kami, lako ngaloken Kata Tuhan, nambahi pengertin pengangkan kiniteken pengarapen kami. Alu bage Tuhan reh ngasupna kami, mereken diri geluh kami itegu-tegu Kesah Dibata, Kesah Si Badia i bas kegeluhen kami enda. Pasu-pasu urapi pe kemahenndu, si nehken katandu i bas paksa enda, gelah ngasup ia nehken katandu nandangi kami. I bas gelar Tuhan Jesus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, nande bapa turang senina, Kata Dibata si seh man banta, ibuat i bas padan si ndekah nari, Jesaya 63, ayat 11 seh 14. Iogeken kami i jenda nari, Jesaya 63, ayat 11 seh 14. I jem teringet bangsa e kempak paksa si enggo lepas, kempak Musa, suruh-suruhen Tuhan nai, janah nina, "I ja genduari Tuhan si ngkelini peminpin-peminpin bangsaNa i bas lau lawit nari? I ja kin Tuhan si mereken kesahNa si badia man Musa? I ja kin Tuhan si ngelakoken perbahanen si mbelin alu kuasaNa arah Musa? Erbelah ibahanNa lau lawit, jenari itaruhkenNa bangsaNa arah lau si mbages e, gelah datca gelar si termurmur seh rasa lalap. Arah penegu-negu Tuhan, perdalanna paguh desken kuda i mbalmbal, janah la pernah tertuktuk. Desken rarasan lembu si igera ku baluren si mehumur, bage me Tuhan mereken pengadi-ngadin man bangsaNa. Itegu-teguNa bangsaNa, erkiteken si e ermulia gelarNa. Terjeng jenda. Tema si seh man banta, itegu-tegu Tuhan bangsaNa. Wari enda si peringeti wari Pentakosta, wari nusurna Kesah Si Badia, sebagai bukti maka Jesus nehi padanNa, nepati janjiNa, i bas Ia nangkih ku Surga, lako mereken penampat nandangi kita anak-anakNa. Jadi wari nusurna Kesah Si Badia, labo e ngataken maka Kesah Si Badia e langa lit i tengah-tengah ajar-ajar sanga Tuhan Yesus nangkih ku Surga. Sebab adi sipahami konsep Trinitas, maka i bas bena-benana doni enda itepa pe, Dibata si telu sada e hadir dingen erdahin ras-ras. Jadi kai makna Pentakosta enda si tuhuna nandangi kita i bas paksa enda? Banci kari sipepayo. I bas pengogenta Jesaya 63 ayat 11 seh 14, i jenda Nabi Jesaya nuriken kerna kecibal kegeluhen bangsa Israel si enggo mulih i bas pembuangen nari. Sieteh maka bangsa Israel ibuang itaban erkiteken dosana nandangi Tuhan. Adina sinen ku bas ayat 10 i bas pengogenta, tapi ilawanna Tuhan, janah ceda kal ate Tuhan ibahanna. Erkiteken si e Tuhan erkusur jadi imbangna, janah iperangi Tuhan bangsa e. Bangsa Israel itaban ibuang erkiteken kalak enda lanai ndalanken kai si jadi sura-sura Tuhan. Adi bahasa Indonesia katakenna, bangsa Israel mendukakan Roh Kudusnya. Berarti bas padan si ndekah pe, Kesah Tuhan enggo erdahin i tengah-tengah kegeluhen kalak si tek man baNa. E maka i bas keleng ate Tuhan, erkiteken Dibata e Dibata si perkuah, Dibata e Dibata si perkeleng, lanai Ia ertaktak nandangi dosa bangsaNa. E maka i bas perkuah ateNa e, ibabana mulihi bangsa Yehuda mulih ku taneh kemulihenna. Tapi i bas situasi e, banci sikataken maka bangsa Israel enggo menang i bas perbudaken nari. Enggo ia jadi kalak bebas. Tapi kepeken kemenangenna, kemulihenna i bas perbudaken nari, la erbanca turah sukacita i bas ia. Istilahna, menang tapi nanam mate. Mulih bas perbudaken nari. Secara pengertin merdeka e, bebas e, lanai itindas e. Tapi bage ia seh i kuta kemulihenna, idapetina kuta kemulihen e ceda, runtuh. Rumah pertoton Dibata langa ipajeken, rumah inganna tading sontar kerina. E si nialami bangsa Israel. E maka ayat 11 seh asa ayat 14 enda mulihi Jesaya mereken pengarapen si mbaru nandangi bangsa Israel. Gia amin pe idapetina kuta kemulihen e la bagi sura-surana. Melala perbeben si man hadapenna, melala si man pekenan, tapi bas situasi si bage rupana, Jesaya ngingetken mulihi kerna perbahanen-perbahanen si enggo icidahken Dibata ndube man bangsa enda. Gelah alu bage mulihi bangkit semangat bangsa enda. Lako muji Dibata, bage pe semangat erpengarapen man Tuhan, semangat lako mpekena mulihi kegeluhen si man pekenan. Banci sinen i jenda, kai si isingetken Nabi Jesaya nandangi bangsana. Ayat 11 nina, "I jem teringet bangsa e kempak paksa si enggo lepas, kempak Musa, suruh-suruhen Tuhan nai, janah nina, 'I ja genduari Tuhan si ngkelini peminpin bangsana i bas lau lawit nari?'" Jesaya ngingetken mulihi, uga ndube Dibata ngkelini bangsana, mulahi bangsana i taneh Mesir nari, mbabai bangsana, amin pe ngelewati padang gurun dengan berbagai tantangan, berbagai bahaya. Tetapi kasih Tuhan. Adina sinen kari bas proses perdalanen bangsa Israel, dendu. Lit ikataken Dibata, "40 tahun kam erdahin, tapi selopndu pe la ceda," nina. Betapa luar biasanya penyertaan Tuhan akan Israel. E maka enda menjadi penyemangat man Israel. Maka situhuna Dibata la nadingken ia. Si penting genduari bagaimana Israel kembali kepada Tuhan. Kembali memperbaiki hubungannya yang rusak dengan Allah dan hidup seturut dengan kehendak Allah. Kuga Dibata ncidahken kuasaNa i bas bangsa enda ngepari Laut Merah ras Laut Jordan. Singet uga bangsa Israel iayak-ayak tentara Mesir, seh kenca i Laut Merah, enggo jungut-jungut bangsa Israel, tapi kai nina Tuhan man Musa, "Angkat tanndu." Ibereken Dibata kuasa man Musa. E maka erdalan bangsa Israel arah taneh kerah si lit i tengah-tengah lawit e. Ibabana bangsa Israel pulah i bas serangen kalak Mesir nari. Luar biasa. Uga ka Dibata makeken Musa. Sieteh Musa, ia sekalak DPO. Idahna sekalak bangsana igudami prajurit Mesir, e maka ibunuhna, kenca jenari ia menjadi DPO. Idarami raja Mesir terkasus pembunuhan. Ia jadi permakan biri-biri mamana. Tapi bas sada wari jumpa ia ras Tuhan. Reh Tuhan jumpai ia bagi dilah-dilah api i bas gun-gunen dukun. Kai nina Musa, "Aku la beluh ngerana." Tapi kai nina Dibata, "Aku kap si nepa babah dilah. Aku si nepa kam, e maka Aku ras kam." Bagaimana Dia memakai Musa di tengah-tengah keterbatasannya menjadi pembebas buat bangsa Israel. Ia si aturna mbiar man kalak Mesir, mbiar man raja Mesir, tapi karena kuasa Tuhan, dia berani menyatakan segelah raja Mesir mulahi bangsa Israel. Kesah Si Badia, kuasa Dibata memberikan hikmat dan keberanian terhadap Musa. Melala denga, adina sinen i jenda, uga Jesaya ngingetken mulihi i bas erbage-bage situasina, maka Dibata la nadingken bangsana, tapi tetap negu-negu bangsana. Ini menjadi sebuah motivasi. Banci saja perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas ndalani wari-wari geluhta, seri posisita ras Israel. Nggeluh, tapi la banci ku japa pe. Seri-seri banci situasita. Sehat kita. Lit gegeh bereken Tuhan. Lit ka duit. Tapi la dorek ku japa pe. Nggeluh nanam mate, nina. Mungkin persoalan si deban genduari enda, pinakit, persoalan ekonomi, persoalan jabu, erbage-bage kecibal kegeluhen enda, si banci erbanca la kita bersukacita ndalani kegeluhen enda. Bage kam si nialami ajar-ajar tupung itadingken Jesus. Mereka takut, mereka mengurung diri. Tapi bage icurahken Dibata Kesah Si Badia man rasul-rasul, mereka bangkit, mereka bersukacita, keberanian muncul, ras pang ia meritaken kerna kiniulin Tuhan. Roh Kudus dicurahkan untuk membangkitkan pengharapan kita, membangkitkan semangat kita, memberikan hikmat ras keberanian man banta i bas ndalani kegeluhen enda. E maknana. Tapi ula kita salah. Ngaloken Kesah Si Badia beda ras idemi bage pe ikuasai Kesah Si Badia. Semua orang menerima Roh Kudus, tetapi belum tentu dipenuhi dan dikuasai Roh. Erlajar kita man ajar-ajar i bas Perbahanen Rasul 2, kai nina? Tupung pulung ajar-ajar ndai, reh sora, e maka nusur me Kesah Si Badia desken dilah-dilah api. E maka kerina rasul-rasul idemi. Tergantung kita. Sekalipun Allah sudah mencurahkan Roh Kudus, kita bilang kita menerima Roh Kudus, tetapi ketika Roh Kudus tidak menguasai segala hidup kita, tidak menjadi kontrol atas hidup kita, sama saja ulihna la teridah. Tidak akan nyata sukacita, keberanian itu, hikmat itu tidak akan kelihatan. Karena apa? Sekedar menerima, tetapi tidak dipenuhi oleh Roh. Uga kin kalak si idemi Kesah Si Badia ningen e, kegeluhenna, pemikirenna, perasaanna, ukurna, semuanya dikendalikan oleh kehendak Roh Kudus. Adi sipepayo ku bas Galatia 5, i je me kedagingen sura-sura ketika Roh berkuasa semakin ditekan dan semakin hilang, terkikis. Itu ketika Roh yang menguasai. Ikuasai Kesah Si Badia kita. Kita akan dituntun, dikuatkan, dihiburkan untuk melakukan kehendak Tuhan. Sipeduaken, kalak si idemi Kesah Dibata, Kesah Si Badia, dia tidak hanya bicara tataran iman, sekedar konsep kata, tetapi dalam tindakan nyata. Rasul-rasul bage idemi Kesah Si Badia, mereka tidak hanya berkhotbah, bicara soal firman Tuhan, tetapi mereka beranjak dari zona nyaman, dari ketakutan mereka menjadi keberanian untuk mengabarkan kabar sukacita. Roh Kudus menuntun kita bergerak, move, bas kegeluhen enda, la sinik. Banyak orang katanya menerima Roh. Me bage. Alokenna Roh e, Kesah Si Badia e nina. Hebat berkata-kata, tetapi dalam aksi tidak, sama saja. Kari sinen. Mengapa dalam Galatia 5 ayat 22 sampai 23 dikatakan buah? Buah itu sesuatu yang bisa terlihat dan bisa dinikmati. Lo pernah sikataken, "Iya, erbuah ka, erbuah ka," lo idah je. Nah, bagaimana kita sebagai anak-anak Tuhan? Me bage. Banyak orang-orang sekarang, bahkan aliran-aliran gereja sekarang, yang mengatakan bahwa dia itu dipenuhi oleh Roh, menjadi pendoa semalam suntuk. Apa gunanya Anda berdoa semalam suntuk jika kelakuan Anda membuat orang suntuk? Bukan itu, bukan dalam tataran konsep kata ketika Roh memenuhi kita, tapi dalam konsep tindakan nyata. E maka sipeteluken. Kai nina ndai i jenda? Kerina kiniulin si cidahken Dibata man bangsana itu berada dalam kontrol Allah, Roh Kudus. Para rasul, ketika mereka dipenuhi Roh Kudus, Roh itu yang membawa mereka. Yesus Kristus, setelah Dia dibaptis, turun Roh Kudus, dan Roh itu menuntun Dia untuk dicobai oleh si Iblis. Ertina kai? Kalak si idemi, ikuasai Kesah Si Badia, Roh Kudus itu menjadi juru kunci kehidupannya, bukan sebaliknya. Sentabi. Tentu pernah kami ngikuti seminar tentang Roh Kudus, tentang kesembuhan dan segala macam. Reh nina pandita ndai kandu. Sesi kedua kita akan masuk kepada penyembuhan. Oleh karena itu, saya memberikan kebebasan kepada Roh Kudus untuk bekerja. Anda siapa sehingga bisa mengatur Roh Kudus? Konsep teologi kita harus benar. Bukan kita yang mengatur Roh, tapi Roh yang mengatur hidup kita. Reh min, o Kesah Si Badia, ibereken kami kesempaten bandu, lako erdahin i tengah-tengah. Loh, kita siapa? Kok kita yang mengatur pergerakan roh? Kok kita yang mengatur cara bekerja dan berkarya roh? Terbalik. Roh yang mengatur cara kita bekerja, cara kita beriman, cara kita memenuhi tanggung jawab kita di tengah keluarga, di tengah kehidupan. Roh yang mengatur karya-karya yang akan kita lakukan, bukan sebaliknya. Harus sipahami. Kesah Si Badia si mbabai. Ajar-ajar Tuhan Yesus erberita kujah kujenda, sekalipun ada tantangannya. Roh Kudus yang menuntun Yesus menghadapi pencobaannya dan menguatkan dia tahan dalam pencobaannya. Harus. Makana banci sikataken, sipeempatken maka kalak si demi Kesah Si Badia, orang yang akan menjadi manusia tangguh dalam hidup. Tangguh bas kegeluhen enda, megegeh kin ia. Kai nina akapndu bas surat Rasul Paulus? Kalak si demi Kesah Si Badia la pernah banci jengkali kalak. Sekalenda mbewat naring nande si anu ah, mberat kal perbebetna. Kalak si demi Kesah Si Badia la mbewat. Ketika roh itu menguasai segala kehidupan kita. Makana enda si perlu tetap sijaga. Adi sipepayo ndai invokasionta, Kesah Tuhan lit pagi i babondu. Enda e me ucapen malekat nandangi Maria si bakalen mupus Yesus. I babo ertina apa? Bukan itu menyangkut posisi. Adi i babo ertina kai? Adi sigargari pengertina, i babo, Kesah Si Badia i babondu, e pagi si ngajari kam. Lihat Maria, sekalipun apa yang terjadi pada dia tidak sesuai keinginannya, tapi Roh bekerja dalam dia. Jadilah sura-surandu bas aku. Itu yang dikatakan oleh Maria. Adina sinen ku bas invokasionta, ma bage. Jadi uga kita. Nina ndai i jenda, itegu-tegu Tuhan. Berarti adi itegu, ia si mbabai. Persoalenna kita nggit itegu ntah lang, ntah kita ateta negu Tuhan e. E kap maka lit jelma enda, atena sura-surana lalap erdalan bas geluh enda. Ia atena negu Dibata bas geluh enda. Iya. Jangan sekali-sekali kita meninggalkan Roh Kudus. Engkai maka kita ningku, sebab Kesah Si Badia ndigan pe la tadingkenna kita. Kita yang sering meninggalkan Dia. Kita yang sering tidak mau dikuasainya. Asal kalak la ikuasai Kesah Si Badia, banci ndai sinen, i bas Galatia kai nina? Perbahanen-perbahanen si erpalasken sura-sura ukur manusia tangkas kap, si enda teridah i bas erlua-lua, si nggesuh, la meteh mela, nembah man berhala, erbahan ilmu sihir, si musuhen, rubati, mecimberu, perampus, dingen kepentingenna saja ngenca iukurina, erbahan perpecahen dingen erpihak-pihak, si cian-cianen, mabuk, pesta minem-minem, seh mabuk ras si debanna. Ras si debanna berarti melala denge. Tambahenna ayat 26, la banci meganjang ukurta si togoh-togohen ntah pe si cian-cianen. Orang yang ditinggalkan Roh Kudus, tidak dipenuhi oleh Roh Kudus. Sura-sura daging, biak-biak doni si teridah i bas ia. Saul contohna. Ketika Allah menolak Saul, Roh Allah meninggalkan Saul. Rasa iri benci luar biasa dalam hatinya. La akapna merga kesah Daud. Asal dat anak e mate, nina. Itu ketika Roh tidak menguasai kita. Enggo kam kari seri ras lit bengkile enda, dindu bengkile enda ngempoi beru Karo ia. Beru Karo ma metami kal, ape ka man turangna dindu metami kal. Erdakan nindu seh jingkatna. E maka enggo kenana men bengkile enda. Kenana men. Tapi bengkile enda enggo pe mehuli ban beru Karo enda, sikap banna, suruh-suruh lalap lagu langkahna. E maka bas sada wari, ya lanai tahan bibi enda, sirang kita nina, urusna surat cerena, cerai. Situhuna megogo kal ate kila ndai, latih ka narukur. Mulih ia ku rumah biasana sikapken beru Karo air panas. Enda air panas maksudku peridin, labo cocoina. Nggih. Sikapkenna peridinna, banna tehna, enda mulih ku rumah kai pe lang. E maka latih kal kakna rukur, megugu kal atena. Dendu bas sanga ia sirang ndai, pembagian harta gono gini, lit kap mobil enda, tading bas bengkila. E maka ban ceda ukurna itadingken beru Karo ndai dehndu. Tulisna das mobil ah ndai, bekas penadingkenndu, nina. Bas mobil ah ndai. Babana akapndu erdahin rusur mobil ah ndai, purut ku jah ku jenda, purut ku jah ku jenda. Dauh-dauh rusur ukurna. Sebab enggo gejapkenna, "Ih, salah aku ari." Bage kal kelengna ate beru Karo ndai aku tena. Maka sempat kal la terperbahi lagu langkahku e, tadingkenna aku tena. Dauh-dauh ukurna, dungna tabraken mobil ndai. Puji Tuhan, la kaden pe bengkila ndai. Kaca mobil ndai ngenca beka sitik. Retak kaca mobil ndai, lit naktak sitik. Rembang ka bas tulisenna ndai. Bene huruf S-na. Ndai dehndu bekas penadingkenndu. Kenca tabraken ndai, beka penadingkenndu, nina. Bagem dikune penadingken Kesah Si Badia kita, beka nari kin? Lut nari oratna nggeluh. Nggak akan berbuah kita. Maka man bandu bengkila kami si ngempoi beru Karo ya, kelengi. Oke. Ula kam kari beka. Ya. Bagaimana kita sebagai anak-anak Tuhan lah? Bagem kegeluhenta dikune tadingken Kesah Si Badia e. Lanai kin si dat nanamna, nggak akan ada lagi sukacita, nggak akan ada lagi penghiburan. Lanai lit kemalemen ate bas kita, karena kita tidak akan berbuah dalam hidup. Iya. Gua pe kari beru Karo senyum-senyum kerina. Si berikutna. Si berikutna, kalak si dikuasai, si idemi Kesah Si Badia, dia akan sanggup bersyukur, katawari paksa pe, subuk kerna kai pe. Roh Kudus akan memberikan sukacita, kemampuan kita untuk mensyukuri segala yang terjadi. Ngataken bujur katawari pe, ertina enda menyangkut waktu pagi, siang, sore, tetap mengucap syukur. Kerna kai pe, keadaan susah senang bagi ukur, untung rugi, tetap ngataken bujur. Roh sukacita yang menghiburkan, yang menguatkan. Adi sinen ku bas buah-buah Kesah ndai, lit kekelengen. Kalak si lit bas ia keriahen ukur, kemalemen ate, gejapken pasu-pasu Tuhan, maka ngasup engkelengi. Kalak si lit keriahen kemalemen ate, sabar ate bas ia, karena hatinya berlimpah syukur, dia akan sabar, tangguh menjalani kehidupan ini. E maka mis saja simpulken kami enda. Lanai palah iuri kami sada persada kerna buah roh enda. Lit sada pengalaman penginjil, Sadhu Sundar Singh nina i India. Bas sada wari muatna berkat lawes, kai gelarna, menginjili, meritaken Berita Si Meriah. Ipesikapna kerinana, e makana ibabana piga-piga perbekalenna duit lako persiapan i bas dalan. E maka seh kenca bas sada dalan, dia dirampok. Ia irampok, ibuat senna ndai. Tapi kai nina Sadhu Sundar Singh ndai? "Saya bersyukur dengan kejadian ini. Malem kal ateku bas kejadian enda," nina. "Engkai maka malem atendu?" nina jemaatna. "Si pertama, malem ateku erkiteken sebagin ngenca senku irampok kalak, sebagin nari lit denga tading i rumah. Si peduaken, malem ateku, meriah ukurku, ngataken bujur aku man Tuhan, erkiteken perampok e hanya merampok duit saya, tetapi tidak merampok nyawa saya. Si peteluken, malem ateku, meriah ukurku, ngataken bujur aku man Tuhan, karena hari ini saya dirampok, bukan saya yang merampok." Aku lebih tertarik si nomor telu enda. Orang yang disakiti akan tetap bersyukur sekalipun dia disakiti karena dia tidak menyakiti. Bersyukur terkadang kita difitnah orang. Karena apa? Kita tidak menjadi orang yang memfitnah orang lain. Ada selalu alasan orang untuk bersyukur bas geluh enda. Adi idemi Kesah Si Badia. E maka uga kita. Ulanai sibere sura-sura daging e ngkuasai kita. I bas Galatia ndai kai nina? Sura-sura daging, Kesah Si Badia e, e katawari paksa pe, e ertempur, erperang, peperangan rohani yang akan senantiasa ada dalam hidup kita. Uga kita memenangken Roh Kudus e, mpebelin Kesah Si Badia e, membiarkan Dia untuk bertindak dalam hidup kita. Jangan lagi dikuasai dosa, jangan lagi dikuasai oleh keinginan daging kita. Alu bage malem ateta i bas kegeluhen enda. Iya, dosa itu sifatnya aktif. Sama seperti Roh Kudus juga aktif, dosa dan iblis juga aktif. Dosa akan selalu mencari temannya, akan berusaha menyebarkan ajarannya. Nindu kisah Hawa. Ketika iblis menggoda dia, Hawa juga menggoda suaminya. Dosa e langket kin ku jah ku jenda. Ketika orang tua tidak beriman di tengah keluarga, yakinlah kam, apa yang dia lakukan itu langket ka nge man anak jabuna. Iya. Bage kam dosa. Tentu. La ka anak meriah sisada-sisada. Enda ndai biak-biak dosa dendu, rulu-tulu de. Labo sada ngenca ndai. Nembah man berhala, ilmu sihir, simusuhen, rubati, mecimberu, minem-minem, sician-cianen, rulu-tulu dia. Dendu. Bicara ingetndu kam marenda SMA, ya. Aku kuinget marenda SMA, Jalan Hayam Wuruk A. Jam 7.15 enggo masuk. E maka 6 jam bas perdalinen, enggo jam 7.20. Satpam enggo tutupna pintu, zerak, gembokna, jek. Tedis ia depan gerbang e. Bicara inget-ingetndu sanga kam SMA. Terlambat bage ceritana. Kai kira-kira lit bas ukurndu ya? Mbera-mbera langa tutup, mbera-mbera langa masuk. Enggo pasti masuk. Apeka sekolah swasta. Lo lewatina 2 menit pe. Kuakap sepakat kita seri otakta ras otakku ras otakndu. Si bas ukurku e seri engko ras ukurndu. Sada ngenca. Mbera-mbera lit teman seri. Terlambat aku, Tuhan. Mbera-mbera lit teman seri, lit teman terlambat. Enca seh bas pagar gereja, pagar sekolah ndai, kepeken kai? Puji Tuhan, lit waluh kalak temanku terlambat. Nah, dosa itu mencari temannya tuh. Dia akan aktif terus-menerus. E maka ula sipebelin si e. Kesah Si Badialah sipebelin i bas kegeluhenta. Carana uga? Pulahi biak-biak kemanusianta, biak-biak kedagingenta. Kesah Si Badia. Badia ertina kai? Suci, kudus, tidak bercela. Dia tidak akan mau bersatu dengan dosa. Sebagai penutup, ate kami ngatakenca, i bas sada wari, lit dua anak perana, atena ndahi sada pesta ku sada pulo. Antara inganna tading ku pulo ndai, itempuh alu perahu sampan sekitar 30 menit. E maka berkat me dua anak perana ndai, ikayuhna sampanna ndai, ikayuhna perahuna ndai, seh i pulo ndai. Sekitar 30 menit, mulai me berngi pesta-pesta kalak enda, mabuk-mabuk ia, tenggen-tenggen ia. Jam 5 subuh, kai nina temanna man temanna, "Ota nak mulih kita. Enggo nandangi terang e," nina. Janahna muyung-nguyung je tenggen-tenggen mabuk denga. Nangkih ia ku datas perahu ndai. E maka ikayuhna perahu ndai, idayungna perahu ndai. Nina temanna man temanna sada nari, "Meter nak dayung, ula kari sempat terang kita jah, ketunduken kita kari e," nina. Idayungna, idayungna, idayungna. Sitik demi sitik, enggo mulai bene pengaruh miras ndai. Enggo mulai bene mabukna ndai. Jam 6.30, sada jam setengah ia ndayung. Enggo mulai terang wari, kai kak ndu nina si A man si B ndai. Gua maka je kita lalap e, nina. Uga maka enggo ndenari kal siakap latih ndayungsa e. Lalap la muit-uit. Aturna setengah jam enggo kita seh kutanta. Enda je lalap, nina. Kai kak ndu nina temanna si B. Cubaken sipepayo ku teruh, nak, nina. Pepayona ku teruh kepeken kai? Jangkarna leket denga. Kalau kam mau move, kalau kam mau berkarya, kalau kam mau hidup dalam tuntunan Roh Kudus, lepaskan ikatan keinginan daging. E maka banci Roh Kudus e berkarya i bas kegeluhenta. Tuhan si masu-masu. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, isehken kami man bandu. Erkiteken katandu enggo ialoken kami. Pasu-pasu katandu. Pasu-pasu kami, Tuhan. I bas wari enda, la terjeng kami ngaloken Kesah Si Badia e. Tapi tuhu-tuhu idemi kami alu kuasa kesahndu e. Nggit kami, itegu-tegu dingen ibabai. Alu bage Tuhan erbage-bage gia si jadi i bas kami. Megegeh paguh kami i bas kiniteken pengarapen kami. Janah tuhu-tuhu keriahen kemalemen ate tetap lit i bas kami. Terpujilah Kam, i bas gelar Tuhan Jesus, reh kami man bandu. Amin. Asa bancina mari ras kita kerina tedis. Marilah siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak si tek i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkuluna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina kekelengen Tuhan. Gundari seh paksana kita nehken persembahenta man Tuhan. Mazmur 50 ayat 23 si jadi palasta nina, "Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken aku, janah si patuh ngikutken aku tentu kukelini." Tupung sisehken persembahenta, sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta 343, bagin si pemena saja. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda me tuhu, persembahen si enggo pepulung. Ajarindu min kami gelah kami tetap ngasup mere man Tuhan. Ertoto kita kerna persembahen bage pe siapata. Ertoto kita. Malem ate kami, o Tuhan Dibata, i bas wari enda, Enggo ibereken Kam kesempaten man kami, lako banci pulung penangkih ende-enden pujin kami man Tuhan. Amin pe kebaktin kami lakoken kami i tengah-tengah jabu-jabu kami sekalak-sekalak. Tapi e la ngkurangi keriahen kami, lako tetap ersembah ngataken bujur man Tuhan. KataNdu enggo idengkehken ialoken kami, Tuhan. KataNdu jadi gelemen kami. KataNdu mereken pengarapen si mbaru nandangi kami i bas ndalani kegeluhen enda. Terlebih-lebih, Tuhan, i bas Kam enggo nehken padanNdu mereken penampat nandangi kami, e me kuasa KesahNdu si Badia. Ajari kami meteruk rukur, lako tetap banci idemi, itegu-tegu, iajari, ibabai KesahNdu si Badia i bas ndalani kegeluhen enda. Alu bage, Tuhan, erbage-bage gia situasi si jadi i bas kami, tapi tetap pengarapen kami, tetap lit keriahen ras kemalemen ate i bas kami. Kami jadi anak-anakNdu si pentar i bas menyikapi kerina situasi kami paksa enda. Terlebih-lebih, Tuhan, Kam si masu-masu kesehaten kami pe. Tetap bereken Kam kejuah-juahen nandangi kami kerina anak-anakNdu. Pedauh Kam kuasa ilat, kuasa kegelapan, ukur kalak si jahat, mara bahaya, bage pe sakit pinakit si paksana berkembang i tengah-tengah kegeluhen kami paksa enda. Bentengi kami alu kuasa ras kemulianNdu, gelah alu bage sehat mejuah-juah kami, janah tetap banci ilakoken kami aktivitas kami i tengah-tengah kegeluhen kami, amin pe kerinana ilakoken kami i rumah nari, o Tuhan. Bage pe tek kami, Tuhan, i tengah-tengah keterbatasan kami, ndahiken dahin kami, pasu-pasuNdu tetap lit, pemereNdu tetap cukup nandangi kami, Tuhan. Malem ate kami, meriah ukur kami pe. Ertoto kami bas paksa enda, nandangi kerina anak-anak kami pe, Tuhan si masu-masu ia, subuk si kitik denga, si enggo sekolah, si enggo erdahin pe, baik si lit ras kami tengah-tengah jabu kami, bage pe si harus sirang ras kami, erkiteken tanggung jawabna sekalak-sekalak. Enda pe tek kami, Tuhan, si mpersadaken kami, ngerakut kami i bas keleng ateNdu, i bas perkuah ate Tuhan. Pasu-pasu kerina anak-anak kami, Tuhan. Si kitik denga i bas masa tumbuh kembangna, sehat mejuah-juah. Si bas persekolahan pendahin pe, bereken kesehatan, tambah-tambahi kepentaren pemetehna, gelah alu bage, Tuhan, tetap banci sehkenna tanggung jawabna alu mehuli i bas situasi kami si terbatas pe i bas paksa enda. Bage pe, o Tuhan, ertoto kami paksa enda kerna keberadaan pelayanan gerejaNdu pe secara khusus i tengah-tengah GBKP Runggun Bandung Timur enda, bage pe gerejaNdu secara umum, GBKP enda, mulai Moderamen, Klasis Runggun, perpulungen, sektor kerina, pasu-pasu tetap gerejaNdu i bas pelayanan si terbatas si banci lakoken kami paksa enda. Tuhan tetap mperlengkapi gerejaNdu. Kami kerina serayanNdu radu ras pengurus si enggo ipercayaken Kam ngepkep perpulungenNdu pe. Sampati pegegehi kami, bereken kesehatan, bereken keriahen, bereken kesehatian man kami, Tuhan. Gelah i bas situasi kami paksa enda pe, tetap iperdiateken kami kegeluhen kiniteken, bage pe kegeluhen sehari-hari kerina perpulungenNdu. Pasu-pasu jabu-jabu kami, Tuhan. Tetap bereken kiniersadan arih nandangi kami tengah jabu, subuk norana ras anak-anak, gelah alu bage, Tuhan, arah jabu kami pe tetap teridah kemulian Tuhan, arah kekelengen kami pe terpuji gelar Tuhan i bas kegeluhen kami. Ertoto kami paksa enda nandangi kerina perpulungenNdu pe, gia amin pe paksa enda, Tuhan, la kami banci jumpa sada ras si debanna, terbatas kal pertemuan kami i bas kebaktin-kebaktin kami, subuk kebaktin Minggu, PJJ, PA kategorial, bage pe kegiatan si deban, Tuhan. Tapi e la ngkurangi semangat kami, lako tetap banci radu ras ersembah i tengah-tengah jabu kami nandangi Kam, Tuhan. Pegegehi pengasup kami, Tuhan. Sebab labo lit si banci lakoken kami pe paksa enda. Gia tangkeli kami, kecibal kami paksa enda labo ertampuk adi ukur gegeh pemeteh kami si baba kami, Tuhan. Man bandu kami erpengendes, man bandu kami ngampeken kerina ketedehen ate, sura-sura kami, terlebih-lebih, Tuhan, situasi kami paksa enda. Janah tek kami, Tuhan, i bas kemulianNdu, keadaan enda i bas paksana pulih, Tuhan. Keadaan enda berlalu i bas kami nari, janah banci idalani kami kegeluhen si normal ka ku lebe wari enda, o Tuhan. Petangkas kemulianNdu, petangkas kuasaNdu i tengah-tengah kegeluhen enda, Tuhan. Terlebih-lebih, Tuhan, pemerintah kami, mulai pusat seh ku daerah, i bas ia latih lako ngukuri kerina keadaan bangsa negara kami enda, bage pe tengah-tengah pergumulen COVID-19 enda, Tuhan si mereken gegeh kepentaren kesehatan man bana. Terlebih-lebih Tuhan kesahndu si badia, si erkuasa i bas pusuh ukur kegeluhenna, alu bage tanggung jawabna idalankenna alu mehuli. Terlebih-lebih Tuhan, i bas program pemerintah kami, nehken penampat nandangi rakyat si membutuhken pe, si berkompeten i bas pembagian enda pe, kuasai ia, alu malang man Tuhan, ilakokenna e, ncidahken kekelengen ku tengah-tengah kegeluhen senina turang kami pe. La ipakena situasi paksa enda lako ndarami keuntungen, sebab kerina e mbabai ate nembeh Dibata i bas kegeluhen enda. Bage pe, o Tuhan, ertoto kami nandangi kerina kami rakyat Indonesia, bereken Kam kesehatian, kinirsadan arih man kami, Tuhan, gelah program penanggulangen penyebaran COVID-19 enda labo terjeng tanggung jawab pemerintah, tapi radu ras kami ersada ukur lako mendukung program pemerintah lako i bas memutus penyebaran COVID-19 enda. Bage pe, o Tuhan, i tengah-tengah erbage-bage berita genduari enda, pegegehi pengasup kami. La kami taluken berita, la kami kuasai kebiaren, tapi tuhu-tuhu kesahndu si badia tetap mereken semangat, keriahen, kemalemen ate nandangi kami ndalani kegeluhen enda. Bage pe, o Tuhan, ertoto kami nandangi kerina tim medis perawat si tetap berjuang menjadi garda terdepan penanggulangen COVID-19 enda. Pasu-pasu ia, pegegehi ia, bereken kesehatan. Rikut anak jabuna, Tuhan, i bas perjuangen pengorbanen kekelengenna, anak jabu pe tetap ermeriah ukur i bas kerina pelayanenna. Bage pe, o Tuhan, kekelengen kami si paksa enda positif COVID-19 pe, Tuhan si masu-masu, Tuhan si melawat ia. Bage pe kerina perpulungenndu, i japa pe paksa enda, mungkin saja la idat kami berita, lit ia i bas keadaan kurang sehat, lit ia i bas pemulihen kesehatan pe, Tuhan si melawat, Tuhan si masu-masu, Tuhan si mereken semangat, Tuhan si masu-masu tambar pangan inemen si pakekenna pe. Bage pe, o Tuhan, ertoto kami i bas paksa enda nandangi persembahen si enggo ipeseh kami, Tuhan. Aloken Kam, pasu-pasu Kam, persembahen enda jadi persembahen si merim i adep-adepen Tuhan. Janah ajari kami, lako tole ngasup, ngaturken makeken kerina pemere si berekenndu man kami bagi si ngena atendu. Kerina anak-anakndu, Tuhan, si enggo terlibat muat bagin i bas ibadah kami enda, Tuhan ersemuli, Tuhan si masu-masu. Katawari paksa pe meriah ukur kami, malem ate kami. Iatanken Tuhan, ngelai Tuhan i tengah-tengah kegeluhen kami. Bage pe kegeluhen kami i bas wari enda, endesken kami ku bas tanNdu. KesahNdu si Badia, mpepayo pusuh ukur kami ngukuri dingen ndalanken si mehuli si sentudu ras sura-sura Tuhan saja. Enda me pertoton kami, Tuhan, endesken kami radu ras kerina kegeluhen kami, alu dem kiniteruken ukur, i bas sada gelar Tuhan kami, Jesus Kristus. Amin. Asa bancina mari ras kita kerina tedis. Seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Enggo isehken Tuhan padanNa, mereken Kesah Si Badia, guna nampati ras ngajari anak-anakNa. Erpadan aku, o Tuhan, mereken pusuh ukurku jadi ingan Kesah Si Badia, ngajari ras nampati aku. Kesah Si Badia, e me Dibata si reh ringan i bas kegeluhenndu. Erpadan aku, Tuhan, tetap nginget Kam si ngiani diringku arah KesahNdu si Badia. Kam me penampatku si ngasup aku ngalaken kerina perbeben geluhku. Gelah kita tetap i bas perpadanenta man Dibata, mari sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta nomor 331, bagin 1, 2 ras 3. Tegu aku anakNdu, bas perdalan geluhku. Di aku paksa labuh, pemba Ertoto kita bagi si niajari Tuhanta Jesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, pakekenlah kegeluhenndu jadi ingan tading Kesah Si Badia. Berekenlah geluhndu itegu-tegu Kesah Si Badia, jenari aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Puji Tuhan, kebaktin Minggunta enggo erdalan alu mehuli, sikataken bujur man Dibata, masuk kita paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Selamat wari Minggu Pentakosta man banta kerina. Kasih setia-Mu yang kurasakan lebih tinggi dari langit biru. Kebaikan-Mu yang telah Kau nyatakan lebih dalam dari lautan. Berkat-Mu yang telah kuterima sempat membuatku terpesona. Apa yang tak pernah kupikirkan, itu yang Kau sediakan bagiku. Siapakah aku ini, Tuhan, jadi biji mata-Mu? Dengan apakah kubalas, Tuhan, selain puji dan sembah Kam? hatiku. Apakah ku sungguh mengasihi-Mu, Yesus? Kau yang Maha Tahu dan melihat diriku, tak ada yang tersembunyi bagi-Mu. Telah kulihat kebaikan-Mu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya Kau dapati aku tetap setia. Telah kulihat kebaikan-Mu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya Kau dapati aku tetap setia.